מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף לט עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן אית דאמרי. אבער לאמיר זיך דערמאנען ווי מיר האלטן אדערווייל. אויפן פריערדיגע עמוד האבן מיר געהאט א מחלוקת וואס איז חשוב'ער, חליצה פונעם עלטערן ברודער אדער יבום פון א יונגערן ברודער. וואס הייסט אזוי? די משנה האט אנגעהויבן מצוה בגדול לייבם. די מצוה איז אז די גדול ער זאל מאכן דעם יבום. פארוואס? ווייל די תורה זאגט אונז כי ישבו אחים יחדיו, די גאנצע פסוק דארט אין די מצוה פון יבום, און די פסוק ענדיגט יבמה יבוא עליה, ולקחה לו לאשה ויבמה, און די נעקסטע פסוק גייט והיה הבכור. האבן געלערנט פון דעם אז די מצוה איז אויפן בכור ער זאל גיין מקיים זיין די מצוה פון יבום. יעצט וואס איז ווען איך האב דא די עלטערע ברודער ער זאגט ניין איך בין נישט אינטערעסירט איך וויל נישט מאכן יבום, חליצה דאס קען איך באשטיין, פאר די יונגערע, ער זאגט יא איך קען באשטיין צו מאכן יבום אויכעט, האבן געהאט געקלערט וואס איז חשוב'ער, און אויף דעם האבן מיר געהאט א מחלוקת. אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, אית דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן די מחלוקת גייט אביסל אנדערשט, אז בביאה כולי עלמא לא פליגי דביאת קטן עדיפא. ווען די שאלה איז, זאל די עלטסטע ער זאל גיין מאכן חליצה, אדער א יונגער זאל גיין מאכן יבום, אוודאי האלט יעדער איינער זאלסטו וויסן, ביאת קטן עדיפא, די יונגער זאל מאכן ביאה אוודאי, ער זאל מאכן יבום, יבום איז חשוב'ער ווי גיין מאכן חליצה. כי פליגי ווען איז די מחלוקת בחליצת קטן? ווען איך האב דא די עלטסטע ער וויל נאר מאכן חליצה, די יונגערע ער וויל אויך נאר מאכן חליצה, אויף דעם האב איך יעצט א קלער, איז דא א חילוק ווער גייט דא מאכן חליצה? ווי די גמרא וועט מסביר זיין. והכי איתמר, און אזוי האבן מיר געלערנט. חליצת קטן וחליצת גדול, פליגי בה רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי. צו איך האב דא די גרויסע צו די קליינע, ביידע זענען נאר מסכים צו גיין מאכן חליצה, איז דא יעצט א חילוק וועם איך נוץ, דאס איז א מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט רבי יהושע בן לוי. חד אמר חליצת גדול עדיפא, איינער זאגט זאלסטו וויסן די גדול ער איז געענדערשער ער זאל עס מאכן, וחד אמר כי הדדי נינהו, און א אנדערער זאגט ניין זאלסטו וויסן, ס'איז די זעלבע זאך, די מינוט וואס איך גיי שוין נישט פאר יבום, גייט מיר נישט אן צו די עלטער מאכט חליצה, יונגער מאכט חליצה, עס מאכט שוין נישט קיין חילוק. און די גמרא איז מסביר, מאן דאמר חליצת גדול עדיפא, דער וואס האלט אז די חליצה פונעם עלטסטן, דאס איז עדיפא, דא מצוה בגדול, ווייל למעשה די מצוה איז בגדול. דאס הייסט, הגם ווי מ'האט פריער פארגעלערנט דעם פסוק, וואס דארטן זעט מען די מצוה איז בגדול, איז באמת רעדט מען דאך דארט פון יבום, איז וואלט איך געקענט זאגן okay, די מצוה איז נאר בגדול צו מאכן יבום, אבער אויב וויל ער נישט מאכן קיין יבום, אויב אזוי יעצט מאכט שוין נישט קיין חילוק, און אויף דעם זאגט דער מאן דאמר ניין זאלסטו וויסן, די גדול איז אייביג די מצוה נישט קיין חילוק צו גייט מאכן יבום וואס דאס איז אוודאי זיין מצוה, נאר אפילו ווען נאר מאכן חליצה, ווייטער איז דא א ענין די גדול זאל עס מאכן. ואידך און די בעל פלוגתא האלט ניין, כי אמרינן מצוה בגדול דאס איז לאו דווקא לענין יבום, ווי דער פסוק רעדט דאך פון יבום, אויב אזוי מיינט מען דווקא יבום, אבל לענין חליצה כי הדדי נינהו, אבער ווען עס קומט צו חליצה, האבן זיי די זעלבע שוויות, און פון דעם גייט מען נישט אן, צו די עלטסטע וויל עס מאכן, א אנדערע קינד וויל עס מאכן, אז מען גייט שוין anyways פאר חליצה, מאכט שוין נישט קיין חילוק אויף ווער זאל עס מאכן. די גמרא ווייטער כאפט יעצט אן, לאמיר זעהן, שטימט אונזערע משנה, און מיט וועלכע מאן דאמר שטימט עס לכאורה נישט. ווי די גמרא זאגט אזוי, תנן, זיי האבן דאך געלערנט אין אונזערע משנה, לא רצו, חוזרין אצל גדול. דאס הייסט, די גאנצע משפחה קיינער האט נישט געוואלט מאכן, גייט מען צוריק צום גדול. מאי לאו, לכאורה וואס מיינט לא רצו, און וואס הייסט מען גייט צוריק צום עלטסטן? מאי לאו, לא רצו לייבם, זיי האבן נישט געוואלט מאכן חליצה, אלא לחלוץ, sorry, זיי האבן נישט געוואלט מאכן יבום, אלא לחלוץ, חליצה האבן זיי יא געוואלט מאכן, דאס הייסט, איך קום דא אדורך, איך גיי פרעגן יעדן ברודער, ראובן דו ווילסט מאכן? ניין, שמעון דו? ניין, לוי יעדער גייט אדורך די גאנצע משפחה, ווער וויל דא מאכן יבום? יעדער זאגט ניין ניין ניין, יבום דאס נישט. איך פארשטיי לכאו' יבום ווילסטו נישט מאכן, אבער חליצה דאס קענסטו באשטיין צו מאכן. און נאך אלץ שטייט דא וחוזרין, וקתני שטייט דאך, חוזרין אצל גדול, מען גייט צוריק צום עלטסטן. דאס הייסט, נאכדעם וואס יעדער איינער זאגט מען וויל נישט מאכן קיין יבום, גיי איך צוריק צום עלטסטן און זאג קוק אהער, קיינער שטעלט זיך נישט גיי צו מאכן יבום, גיי דו יעצט מאכן חליצה. וואס גיי איך צוריק צום עלטסטן, ושמע מינה חליצת גדול עדיף. זע איך דאך פון דא אז ס'האט עפעס א שפעציעלע חשיבות, די עלטסטע זאל עס מאכן, זע איך פון דעם אז חליצת גדול עדיפא, און פאר דעם גיי איך טאקע צוריק צום עלטסטן זאגן, קוק הער, אין הכי נמי קיינער וויל עס נישט מאכן, און די option יעצט איז נאר חליצה, אבער קוק דו ביסט די עלטסטע דו גייסט דו עס מאכן. זע איך פון דא זייער קלאר אז ס'האט עפעס א געוויסע מעלה די עלטסטע זאל עס מאכן. און פאר דעם די מאן דאמר וואס האט מיר געזאגט, ס'גייט נישט אן ווער מאכט עס איינפאך מ'גייט שוין פאר חליצה, זע איך דאך לכאו' פון אונזער משנה אז ס'מאכט יא א חילוק. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, לא, האסט פאלש פארשטאנען. לא רצו, ווען די משנה זאגט מיר לא רצו מיינט צו זאגן, לא לחלוץ ולא לייבם, די גאנצע משפחה, יעדער האט געזאגט, ראובן זאגט, נישט קיין יבום נישט קיין חליצה לאז מיך ארויס פון געשעפט, שמעון זאגט די זעלבע זאך, לוי, יהודה די גאנצע משפחה זאגן קוק אהער, נישט קיין יבום נישט קיין חליצה לאז אונז אפ. און פאר דעם okay, יעצט גיי איך צוריק צום עלטסטן. זאגט מען okay, דכוותה גבי גדול, אויב אזוי פארשטיי איך okay, יעצט לאמיר אבער צונעמען נעמען די גאנצע משנה, לאמיר גיין דארט ביי די גדול, דאס הייסט לא רצה, אונז האבן דאך געזאגט אז דער גדול וויל נישט מאכן, לא לחלוץ ולא ליבם, מיינט עס אז וואס? אז ער וויל אויכעט, איך זאג ניין איך בין נישט אינטערעסירט אויף גארנישט צו מאכן. אויב אזוי, דאס הייסט, איך האב יעצט דא א גאנצע משפחה וואס יעדער איינער זאגט מיר, איך בין אין גארנישט אינטערעסירט. און די משנה זאגט מיר מען גייט צוריק צום עלטסטן יעצט. אלא מאי חוזרין אצל גדול. אויב דאס איז די גאנצע זאך וואס מען טוט דא, ווייל יעדער זאגט ניין, גייט מען צוריק צום עלטסטן. פארוואס גייט מען צוריק צום עלטסטן? אה, למכפויי אים צו גיין צווינגען. אויב אזוי לכפויי לדידהו. אז דו שטייסט שוין דא ביים יונגסטן, און בית דין זאגט קוק הער, אפשר די יונגסטע וועסט עפעס מאכן. און ער זאגט ניין איך וויל אויך גארנישט מאכן. פארוואס גיי איך יעצט צוריק צום עלטסטן, okay ווייסט וואס די עלטסטע, ס'נישט דא קיין ברירה קיינער זאגט אפ, sorry יעדער זאגט אפ, די עלטסטע די עסט עס מוזן מאכן, איך גיי דיך צווינגען, וואס צווינג איך דיך, וואס איז די עלטסטע עפעס א חשיבות? דאס הייסט, בשלמא לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן, יא די עלטסטע האט עפעס א חשיבות, פארשטיי איך טאקע האט עס א חשיבות גיי איך צוריק צום עלטסטן, נאר אויב זאגסטו מיר אז ס'נישטא קיין חשיבות צווישן עלטסטע און יונגערע, ווי די אנדערע מאן דאמר געהאלטן, אויב אזוי וואס גייט יעצט בית דין צוריק צום עלטסטן מען גייט אים צווינגען? ביסט שוין ביים יונגסטן, דו האלסט מיטן רעדן מיטן יונגסטן און ער זאגט ניין איך וויל אויך גארנישט טון, זאל בית דין זאגן קוק אהער, היות מיר רעדן שוין מיט דיך, לאמיר דיר גיין צווינגען, סך הכל דארפסטו נאר מאכן חליצה, big deal עסטו עס גיין מאכן, פארוואס ווען איך גיי יעצט צווינגען זאג איך בית דין okay לאז אפ דעם יונגסטן, הייבסט אן נאכאמאל פון פריש גיי צום עלטסטן מאך אים משוגע גיי אים צווינגען. וואס איז די צווינגעריי פונעם עלטסטן? ביסט שוין ביים יונגסטן בלייב דארטן. אה, ס'דא א חשיבות, דעמאלטס פארשטיי איך וואס איך גיי צום עלטסטן, אבער ס'נישט דא קיין חשיבות אין דעם, בלייב ביים יונגסטן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, כיוון דמצוה עליה דידיה רמיא, לדידיה כייפינן. דא וויל איך דאך עפעס טון עפעס שלא כרצונו, ער וויל עפעס נישט טון, איך וויל אים גיין צווינגען. צווינגען קען איך נאר איינעם וואס אים בעצם ליגט די מצוה אויף אים. דאס הייסט, יבום אוודאי איז כולי עלמא מודה אז די עלטסטע דארף עס טון. יעצט, איך זאג okay, דו ווילסט עס נישט טון, לאמיר פרובירן, לאמיר זען צו ס'איז דא א צווייטן. אז צום סוף איז נישט דא קיין צווייטן, ווער האט די מערסטע חיוב, ווער טראגט די מערסטע אחריות, דאס איז פארט די עלטסטע. איז ווען איך קום צו איינעם צווינגען, מוז איך גיין צום עלטסטן. און פאר דעם זאג איך דיר, איך האלט לויבן זאלסטו וויסן אז איך האב א choice צווישן עלטערע מיט יונגערע און ביידע זענען מסכים, זאל עס מאכן ווער מען וויל. אז מען מוז גיין איינעם צווינגען, דעמאלטס קען איך נאר גיין צום עלטסטן. זאגט די גמרא תא שמע, תלה בגדול עד שיבוא ממדינת הים. אז דער עלטסטער זאגט ניין ניין איך בין נישט גרייט, דו ווייסט ס'איז דא נאך א עלטערע פון מיך, נאר ער איז גראדע אוועק געפארן ווארטס אויף אים. האט מען געלערנט אין די משנה אין שומעין לו, זאג איך פאר יענעם קוק אהער, דא די משפחה וואס איז available פאר מיך ביסטו די עלטסטע, אויב אזוי מ'גייט דיר בעטן עס צו מאכן. אויף דעם פרעגט די גמרא עס אויפן אנדערע צד, ואי סלקא דעתך חליצת גדול עדיפא, אויב ווילסטו מיר טענה'ן אז חליצת גדול איז עדיפא, דאס הייסט איך זוך אייביג דעם עלטסטן, אויב אזוי אמאי אין שומעין לו, פארוואס ווען דער מענטש זאגט מיר, שמעון איך קום צו שמעון, און ער זאגט מיר קוק הער, איך זאג צו אים, דו ביסט דערווייל דא דער עלטסטער, דו גיי מאכן חליצה. זאגט ער ניין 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 איך האב א עלטערע ברודער, ווייסט ראובן ער איז טאקע אוועק געפארן אבער ער קומט צוריק, גיי אים בעטן ווען ער קומט צוריק. זאגט די משנה אין שומעין לו. אויף דעם פרעגט די גמרא אויפן צד אז זאגט די אייביג אז די גדול איז בעסער, אויב אזוי אפשר ווארט טאקע, ווארט אויפן גדול ווייל דעמאלטס האסטו א עלטערע און די עלטערע איז דאך בעסערע. אלא מאי ס'נישט קיין חילוק ווער, אויב אזוי פארשטיי איך וואס איך גיי צו שמעון. אבער אויב ס'איז אייביג א מעלה צו נעמען די עלטסטע אויב אזוי ווארט טאקע ביז ער קומט צוריק. און פאר דעם פרעג איך דיר נינטר דילמא אתי וחליץ, אפשר זאל איך טאקע ווארטן ווייל אפשר ער טוט טאקע מאכן חליצה. ווארפט אים צוריק און ער זאגט אים ולטעמיך בקטן עד שיגדיל אין שומעין לו, דו ווייסט דאך אויך, די משנה זאגט אונז אז לאמיר זאגן בקטן, איך קום און זאג אה ס'איז דא נאך א יונגערע פון מיך וואס ווארט ביז דער יונגערע אפשר ווערט ער גרויס און ער וועט אפילו וועלן מאכן יבום, און איך ווייס דאך יבום דאך חשוב'ער. און למעשה ווארט איך דאך נישט פאר יבום. איז אמאי, נינטר דילמא גדול מיבום, לפי דיך, ווארט, דו ביסט דאך מסכים אויך אז יבום איז חשוב'ער, אבער איז אפשר דא א צייט צו ווארטן אויפן יונגערע, און וואס אטאקירסטו מיך פארוואס מ'ווארט נישט אויפן עלטערע, לאמיר דיך אליינס פרעגן פארוואס ווארטסטו נישט אויפן יונגערע ביז ער ווערט א גדול און דעמאלטס אפשר מאכן יבום? אלא כל שהות מצוה לא שהינן, ווי מ'האט שוין פריער געזאגט, ווארטן אויף א מצוה דאס טו איך נישט. און ממילא איך deal נאר מיט די חברה וואס זענען דא פאר מיך. ווער איז דא פאר מיך? שמעון דו ביסט דא, ס'איז דא א עלטערע, איגנאריר אים. די יונגסטע, אה ס'דא נאך איין יונגער ווי דיך, אבער דערווייל קען ער עס גארנישט מאכן, ער איז נאכנישט ריכטיג עידזש, לאז אפ אים. דער איגנארירט מען, איך קוק נאר דער וואס איז פאר מיך. און דער וואס איז פאר מיך, okay, די גאנצע משפחה האט נישט געוואלט, דו ביסט יעצט די עלטסטע, דיך קען איך צווינגען, די גאנצע משפחה אנדערע קען איך נישט צווינגען. אבער ווען איך האב דא צוויי וואס זענען מסכים, די עלטסטע מיט די יונגסטע, ביידע זאגן מיר זענען גרייט צו מאכן חליצה, איז דא א חילוק? איז דא א חילוק וועם איך גיי נעמען? איז דא א מעלה צו גיין אים נעמען? אויף דעם האב איך שוין געזאגט ס'איז א מחלוקת. איינער האלט יא ס'איז א מעלה בגדול אזוי ווי יבום איז אייביג ביי פון גרעסטן איז דא זאל אויך זיין די גרעסטע, אנדערע זאגט ניין דא מאכט נישט קיין חילוק די מינוט איך גיי חליצה יבום אוודאי און יבום קומט אייביג פאר חליצה אבער די מינוט דו גייסט שוין פאר חליצה גייט נישט אן וועלכע ברודער דו גייסט דא נעמען. תנן התם האבן געלערנט אזוי, מצוות יבום קודמת למצוות חליצה. בעצם איז שוין געגאנגען א גאנצע צייט די מהלך פון די מסכתא איז אייביג געגאנגען, ווען איך האב דא א choice איז אוודאי יבום דאס די עיקר מצוה, נאר גראדע ווען מען קען נישט מאכן יבום צו מען וויל נישט מאכן יבום, די alternative צו דעם איז גיין מאכן חליצה. פשט איז דאס איז second class. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן מצוות יבום קודמת למצוות חליצה. אבער בראשונה דאס איז נאר געווען אין אנהייב שהיו מתכוונין לשם מצוה, וואס דעמאלס מ'האט טאקע מקיים געווען די מצוה פון יבום לשם מצוה, ער האט געוואלט מקיים זיין די ציווי וואס די תורה זאגט מיר, די ברודער געשטארבן אן א קינדער, זאגט ער ערליכערהייט, פשוט לשם מצוה וויל איך טאקע טון דאס. אבער עכשיו שאין מתכוונין לשם מצוה, אבער יעצט וואס מענטשן מאכן עס נישט לשם מצוה, נאר זיי האבן אנדערע געדאנקען, ס'געפעלט זי, צו די געלט וואס זי גייט באקומען, צו די fame, וואס זאלן זיין די זייטיגע חשבונות וואס ס'האט, אה, דאס איז די סיבה וואס דו ווילסט חתונה האבן מיט דיין שוועגערין, זאלסטו וויסן, אמרו האט מען געזאגט מצוות חליצה קודמת למצוות יבום, האט מען מחליט געווען ניין מען גייט טוישן, מצוות חליצה דאס קומט פאר יבום, ווען דו מאכסט עס ערליכערהייט יא, אבער יעצט זע איך די עולם מאכט עס נישט ערליכערהייט, האט מען געטוישט אז מצוות חליצה דאס קומט ערשט. ווי מיר זעען שפעטער באמת דאס איז שיטת אבא שאול, און חכמים קריגן זיך אויף דעם. אמר רב, זאגט רב, אין כופין. איז רש"י לערנט אין כופין, זאגט רש"י קוק, אפילו יעצט טאקע וואס מען זאגט, גייטס מאכן חליצה, דאס איז אבער נאר די standard. למעשה ווען איך האב דא א יבם וואס ער זאגט איך וויל מאכן יבום, און די יבמה די פרוי זאגט אויך איך וויל מאכן יבום, איז אז איך האב ביידע זענען מסכים ביידע זאגן יא מיר ווילן מאכן, דעמאלטס אין כופין גיי איך נישט צווינגן אה גייטס מאכן חליצה. ווען זיי טאקע ווילן עס טון, איז אוודאי קען מען עס טון. אויף דעם זאגט די גמרא, און רש"י ברענגט א אינטערעסאנטע רש"י, רש"י ברענגט דא, וואס איז ווען איך האב נאר איין צד וואס וויל עס מאכן? לאמיר זאגן די מאן ער זאגט איך וויל מאכן יבום, און די פרוי שרייט חי וקיים ניין איך וויל עס נישט מאכן איך בין נישט אינטערעסירט אין דעם. איז באמת דף ד' שוין מען גערעדט פון דעם, מען גערעדט די גמרא ברענגט די פסוק לא תחסום שור בדישו, מען געלערנט פון דארט און עס גייט אויך אויפן פרוי, אז לאמיר זאגן זי האט דא עפעס א מאן וואס איז מכה שחין און ער זעט אויס שרעקליך, האט זי די זכות צו זאגן ניין מיט אים וויל איך נישט מאכן קיין יבום. איז רש"י זאגט דאס זאלסטו וויסן, דאס איז נישט דווקא אין אזא געפערליכע מצב. נאר רש"י ברענגט אינטערעסאנטע פאל, ער ברענגט א גמרא אין כתובות, וואס איז ווען איך האב איינער וואס ארבעט מיט לעדער, עס איז א פלאץ זאכן וואס שטינקן, און איר מאן האט געארבעט מיט דעם, אבער ער איז געשטארבן אן א קינד און דארף מאכן יבום, די שוואגער ארבעט אויך מיט דעם, קען זי זאגן פאר בית דין קוק אהער, מיט מיין מאן, מיט אים האב איך דעם שמעק האט מיר נישט אזוי שטארק געשטערט דארטן, הגם זיי ביידע ארבעטן אויפן זעלבע פלאץ, דער מאן האט נישט אזוי שטארק געשטערט, דער שוואגער אים וויל איך נישט נעמען, ער שטינקט, איך וויל נישט נעמען, איך קען אים נישט נעמען, הייסט עס א גוטן תירוץ, איי ביז יעצט האסטו אייביג געוואוינט מיט אזא סארט מענטש וואס שמעקט אויכעט, ארבעט די זעלבע זאך, איך ווייס, אבער מיין מאן האב איך קענען פארטראגן אים נישט, דאס אליינס הייסט שוין א גוטע תירוץ. און רש"י ברענגט אויך דארטן, אז לאמיר זאגן זי זאגט אז איך וויל נישט, און מען נעמט טאקע אן איר ווערטער אז זי וויל נישט, און מיט א געהעריגע סיבה, דעמאלס זאג איך פארן מאן, איך בעט דיך קוק אהער, זי וויל נישט, לאז אפ. און אז ער וויל נישט אפלאזן, גיי איך אים זאגן, קוק אהער, זי האט דיך געגעבן 200 זוז, ווען דו האסט געגעבן די חליצה, דעמאלס וועט זי דיך געבן, וועט זי צאלן דערפאר. און איך קען מיר אריינמאכן כאילו א trick אין דעם, איך וועל אים זאגן אז דאס דארפסטו טון, כאילו ער רעדט זיך איין ער גייט דא באקומען געלט, און שפעטער זאג איך ניין ניין ניין, עס איז נאר געווען א שפיל. און אין א פאל וואס ער זאגט אפילו איך ווייס ענק מאכן א שפיל אויף מיך, און איך ווייס מ'גייט מיר צוזאגן געלט, איך גיי מאכן יבום, דעמאלס האט בית דין א כח צו זאגן ניין ניין מיר לאזן נישט, און מ'קען אים צווינגען אז ער מוז מאכן חליצה. אבער על כל פנים רב, ווי רש"י האט עס פארשטאנען, רבינו תם קריגט זיך אויף דעם, אבער רש"י געלערנט אז אפילו נאכדעם וואס מ'האט געמאכט א תקנה אז מ'מוז מאכן חליצה, אויב ביידע ווילן, ביידע זאגן יא מיר ווילן מאכן יבום, דעמאלס אין כופין קען איך זיי לאזן דאס טון. דערציילט די גמרא אז כי אתו לקמיה דרב ווען מ'איז געקומען פאר רב, אמר להו האט ער געזאגט צו זיי, אי בעית חליץ אי בעית ייבם, ער קען מחליט זיין וואס מ'וויל טון, ווילסטו מאכן חליצה מאכטס חליצה, ווילסט מאכן יבום וועסט מאכן יבום, בדידכו תלא רחמנא, די תורה האט עס מחליט געווען ענק קענען מחליט זיין וואס און ווען, בעצם אויפן מאן, ואם לא יחפוץ האיש. אבער הא אם חפץ, אויב וויל ער יא, איבעי חליץ, איבעי ייבם. אבער טאקע אויף דעם אופן, אז זי זאגט ניין איך וויל נישט, זי שטעלט זיך אקעגן דעם, דעמאלטס האט מען שוין דערמאנט, קען מען מאכן דעם trick מיטן מאן, איך offer דיר געלט אז דו גייסט געבן חליצה, אדער מען קען אים אפילו צווינגען, דאס הייסט אפילו די תורה האט געגעבן דעם כח פאר אים, יא אז ער וויל קען ער דאס מאכן, איז עס דווקא ווען זי איז מסכים, אבער די מינוט וואס זי שטעלט זיך ממש אקעגן דעם, און מיט א סיבה, דעמאלטס זאלסטו וויסן איז דא וועגן ארויס פאר דעם. דערציילט די גמרא, ואף רב יהודה סבר אין כופין, רב יהודה האלט אויך אז אין כופין, דאס הייסט אויב ווילן זיי מאכן יבום, אוודאי קען מען מאכן. ווי זעה איך דאס? מדאתקין רב יהודה בגיטא דחליצה. ס'איז געווען אזא שטר וואס מ'האט געשריבן נאכדעם וואס מ'האט געמאכט חליצה, האט מען זיי געגעבן אזא שטר, וואס דארטן שטייט, איך פלונית בת פלונית, ווי די פרוי פלונית בת פלונית, אקרבת ית פלוני יבמה האט צוגעברענגט דער פלוני, דער יבם, קדמנא לבי דינא, צו אונז צו בית דין, והשתא מודעינהו דאחוה דמיתנא מאבא נינהו, און אונז האבן דערקענט אז דאס איז טאקע די ברודער פונעם טויטן ברודער, דאס הייסט, אז דאס איז טאקע די יבם און ער איז א ברודער פונעם טויטן מענטש. ווי מיר ווייסן, עס קען דאך נאר זיין א ברודער דורכן טאטן, און פאר דעם זאגן זיי יא, אונז האבן דערקענט דאס איז טאקע אזא ברודער. ואמרי ליה, און אונז האבן געזאגט צו אים, אי צבית ליבם יבם, אז דו ווילסט גיין מאכן יבום מאך יבום, ואי לא, און טאמער נישט, וועלן מיר ווייטער גיין דא מיט חליצה. דאס איז אלעס געווען פארשריבן. וואס איז נוגע צו אונז זעה איך דא גלייך אז מען האט אים געאפערט, און מען האט אים געזאגט זאלסטו וויסן, אז דו ווילסט גיין מאכן יבום גיי מאכן יבום. יעצט ווייטער שטייט דארטן אז איתלה לה, דאס הייסט אז דו ווילסט יעצט נישט מאכן יבום ואי לא, דעמאלטס איתלה לה רגליך דימינא, שטרעק אויס צו זי דיין רעכטע פיס, ואיתלה לה רגלי דימינא, און טאקע אזוי האט ער געטון, ער האט אויסגעשטרעקט צו זי די רעכטע פיס, ושרת סיינה מעל רגלוהי, און מען האט אראפגענומען די שיך פון זיין פיס, וירקת באנפוהי רוקא דמתחזי לבי דינא, און זי האט געשפיגן פאר אונז, הייסט פאר אים, אזא שפייעכץ וואס בית דין קען זען, על ארעא אויפן ערד. איז ווייטער זעה איך דא פונעם לשון וואס איז געשטאנען דארטן, אז קלאר אז. דערציילט די גמרא, ואף רב יהודה סבר אין כופין, רב יהודה האט אויך געהאלטן אז אין כופין, דאס מיינט צו זאגן אז ביידע זאגן מיר ווילן מאכן יבום, האט מען זיי געלאזט מאכן יבום. ווי זעה איך דאס? זאגט די גמרא, מדאתקין רב יהודה בגיטא דחליצה, נאכדעם וואס מ'האט געמאכט חליצה, האט מען זיי געגעבן א שטר, כאילו גיטא דחליצה ווערט עס אנגערופן, און דארטן זעסטו ביים לשון וואס רב יהודה האט געשריבן, זעט מען אז מ'האט זיי געאפערט צו גיין מאכן יבום, ווי ס'שטייט דארטן אזוי, איך פלונית בת פלוני עקבת ית פלוני יבמה קדמנא לבי דינא, ווי די פרוי פלונית בת פלונית האט צוגעפירט איר יבם דער פלוני צו אונז צו בית דין. והשתא מודעינהו דאחוה דמיתנא מאבא נינהו, און אונז האבן טאקע דערקענט אז דאס איז די ברודער פונעם טויטן מענטש, ער איז ברודער ווייל זיי האבן די זעלבן טאטן, ווי מיר ווייסן דאך כדי צו מאכן יבום קען עס נאר זיין א ברודער דורכן זעלבן טאטן. ואמרי ליה, און אונז האבן געזאגט צו דעם יבם, אי צבית ליבם יבם, און דאס איז אונזערע ראיה, מען האט אים קלאר געזאגט זאלסטו וויסן אז דו ווילסט גיין מאכן יבום געזונטהייט קענסטו מאכן יבום, ואי לא דו וועסט עס נישט מאכן, דעמאלטס איתלה לה רגליך דימינא, שטרעק אויס דיין רעכטע פיס, און טאקע ואיתלה לה רגליה דימינא, טאקע אזוי האט ער געטון, ער האט אויסגעשטרעקט זיין רעכטע פיס, ושרת סיינה מעל רגלוהי, און זי האט אראפגענומען דעם שיך פון זיין פיס, וירקת באנפוהי רוקא דמתחזינא לבי דינא, און זי האט געשפיגן פאר אים אזא שפייעכץ וואס בית דין האט געקענט זען על ארעא אויפן ערד. איז זעה איך דארטן פונעם לשון אז מען האט אים געאפערט צו גיין מאכן יבום. און פאר דעם אז ביידע זאגן זיי ווילן מאכן יבום, איז טאקע מען האט געקענט מאכן יבום. נאר וואס מען האט נישט געוואלט מאכן, דעמאלס אוודאי איז מען געגאנגען פאר חליצה. ורב חייא בר אבויה מסיים בה משמיה דרב יהודה, אז נישט דא האט זיך געענדיגט דעם גאנצן טעקסט, נאר מען האט צוגעלייגט אביסל, ואקרעינהו מה דכתיב בספר אורייתא דמשה, מען האט צוגעשריבן די פסוקים, ווי ס'שטייט דארט אין די פסוק אז ער וויל נישט מאכן יבום, דעמאלט דארף מאכן די גאנצע פרשה פון חליצה, און דאס איז אויך געשטאנען די פסוקים וואס שטייען אין די תורה. איז מ'האט פריער דערמאנט אז שמדמעיני אז פשט איז אז מ'האט דא באקעמערקט אה דאס איז טאקע דער ריכטיגער ברודער, יא ער איז די יבם. און אויף דעם זאגט די גמרא פליגי בה רב אחא ורבינא חד אמר בעדים, כאילו ווער ווייסט אז דאס איז טאקע א ברודער? איז דאס טאקע א יבם? אה מ'האט געדארפט האבן עדים. וחד אמר ניין אפילו קרוב ואפילו אישה, קען זיין א קרוב, קען זיין א פרוי, דאס הייסט זאגן, דאס איז נישט עכטיגע עדות וואס מען גייט דא זאגן, אה דאס איז דער ברודער און ער איז דער וואס קען מאכן יבום צו חליצה, ניין, ס'איז נאר א גילוי מילתא, דאס איז בעצם א זאך וואס יעדער איינער קען אויסגעפינען לייכטערהייט, און א זאך וואס מען קען לייכטערהייט אויסגעפינען דארף איך נישט האבן קיין עדים, נאר וואס, א גילוי מילתא, איך דארף דאך האבן איינער וואס קאנפירמט עס, פיין גלייב איך דיר, ווייל גיין זאגן שקר ביסט דאך א נאר, יעדער איינער ווייסט ווער דער מענטש איז, און ס'איז זייער לייכט אויסצוטרעפן איז דאס טאקע דער ברודער צו נישט. איז פאר דעם גיי זיך נישט פארלאזן אויף דיך, נאר די פאקט דו זאגסט מיר okay יא, גלייב איך אז דו זאגסט מיר דעם אמת, קען איך עס לייכט ריסערטשן יא, איז פאר דעם גלייב איך דיר דיר אויכעט, פאר דעם אפילו ביסט א קרוב, ביסט א אישה זאלסטו וויסן דאס אלעס okay. והלכתא די הלכה איז גילויא מילתא בעלמא היא, און פאר דעם אפילו קרוב ואפילו אישה, זיי זענען okay צו גיין זאגן עדות אז דאס איז טאקע די ברודער פונעם מת, און ער איז די ריכטיגע קאנדידאט צו גיין מאכן יבום אדער חליצה. איז אמאל גייט עס אביסל מער אריינגיין, וואס איז באמת, וואס דארף איך טון, יבום, חליצה, וואס איז בעסער, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. ווי מ'האט פריער געזאגט, בראשונה היו שהיו מתכוונין לשם מצוה, אין אנהייב ווען מ'האט עס מכוון געווען לשם מצוה, איז דאס טאקע מצוות יבום קודמת למצוות חליצה, איז ערשט געווען די מצוות יבום, אוודאי דו ווילסט מקיים זיין די מצוה, דאס האט די תורה געהייסן, זאלסט צוריק אויפבויען דעם שטוב, און דו ווילסט עס מאכן ממש לשם מצוה, נישט לשם תאווה, נישט פאר די גוטע נאמען וואס דו גייסט באקומען, נישט פאר די נכסים וואס דו גייסט באקומען בירושה, אה, אזא זאך קען איך אננעמען. אבער ועכשיו שאין מתכוונין לשם מצוה, אבער יעצט וויבאלד מענטשן מאכן עס פאר אנדערע סיבות, נישט לשם מצוה, האבן מיר געזאגט, האבן גוזר געווען מצוות חליצה קודמת למצוות יבום. אמר רבי בר חמא, אמר רבי יצחק, זאלסטו וויסן אבער, חזרו לומר מצוות יבום קודמת למצוות חליצה. ס'איז געווען טאקע א שטיק צייט וואס מ'האט דאס גוזר געווען, און למעשה האט מען צוריק מתקן געווען ניין, מ'זאל יא גיין מאכן יבום. אמר ליה רב נחמן בר יצחק, זאגט רב נחמן בר יצחק, אכשר דרא, וואס פשט נישט? מ'האט דאך געמאכט די גאנצע תקנה אויפצוהערן צו גיין מאכן יבום, ווייל מענטשן האבן עס געמאכט פאר די פאלשע סיבות. גייטס מאכן חליצה. און אויף איינמאל גייט אדורך שטיקל צייט, אה, מ'קען צוריק מאכן חליצה, יבום. וואס הייסט מאכט צוריק יבום? וואס די עולם געווארן בעסער? יא, די עולם האט צוריק זיך מקבל געווען, מ'מיינט עס נאר לשם שמים? קען דאך נישט זיין. וואס פשט צוריק האט מען מתקן געווען? זאגט גמרא די תירוץ איז, ווייל מעיקרא סברי לה כאבא שאול. ווער איז דער וואס האט געהאלטן אז די גאנצע מצוות יבום מוז זיין ממש לשם שמים, דאס איז באמת שיטת אבא שאול. לכתחילה האט מען געמיינט יא, מען דארף פסק'ן ווי אבא שאול, און טאקע די תורה זאגט זאלסטו וויסן דארפסט מאכן יבום, אבער די תורה מיינט צו זאגן ווען דו מיינסט עס ערנסט, ווען דו מיינסט עס אמת'דיג לשם מצוה נישט קיין זייטיגע חשבונות. און פאר דעם האט מתקן געווען, מען זעט די עולם קען עס נישט טון, מען מאכט עס פאר זייטיגע סיבות, איז האט מתקן געווען גייטס מאכן נאר חליצה. למעשה לבסוף סברי לה כרבנן, למעשה צום סוף האט מחליט געווען ניין מען גייט צו שיטת רבנן. דתניא ווי אונז האבן געלערנט אבא שאול אומר, הכונס את יבמתו לשם נוי, ער מאכט עס פשוט פאר די שיינקייט, אדער לשם אישות, wow, ס'איז א גוטע נאמען וואס ער גייט דא באקומען, לשם דבר אחר, אדער יעדע אנדערע זייטיגע חשבונות, כאילו פוגע בערווה, וקרוב אני בעיני בעיני להיות הוולד ממזר, און ער זאגט, אזוי זאגט אבא שאול, כאילו, א קינד וואס קומט ארויס, איך קען נישט זאגן דאס איז אן ערווה, איך קען נישט זאגן דאס איז א ממזר, ווייל למעשה די תורה הייסט אונז צו גיין מאכן יבום, אבער קרוב, אזוי שרעקליך קוקט ער עס אן. חכמים האבן חכמים זאגן ניין יבמה יבא עליה מכל מקום, די תורה זאגט מיר נישט אז ווען דו האסט א גוטע ניין, די תורה זאגט מיר יבמה יבא עליה, דו זאלסט גיין מאכן מצוה פון יבום, האסט זייטיגע חשבונות, פיין דאס איז דיין פראבלעם, ווי יעדע מצוה דארף האבן די ריכטיגע חשבון אין דעם, דארף האבן די ריכטיגע מחשבות אין דעם, אבער דאס פרעגט נישט אפ די גאנצע מצוה, איז פאר דעם לכתחילה האט מען געמיינט okay מען דארף פסק'ן ווי אבא שאול, האט מען גוזר געווען, מען געזעט די עולם קען עס נישט צוהאלטן, מען זעט די עולם האט זייטיגע חשבונות, האט מען געזאגט okay לכאורה אבא שאול דאס איז ריכטיג דארף מתקן זיין אויס יבום נאר נאך חליצה. למעשה שפעטער האט מען געזען ניין די הלכה איז ווי חכמים, וואס חכמים זאגן ניין יבום קען מאכן אויף יעדן וועג, האט מען מתקן געווען ניין צוריק מען קען מאכן יבום, אבער ווייטער ווי מען האט שוין פריער געשמועסט, ס'מוז זיין א consent פון ביידע זייטן, די מינוט וואס זי קומט מיט א סיבה, א בארעכטיגטע סיבה, איז ווייטער אדער גיי איך אים צוזאגן געלט ווען איך גיי געבן חליצה, און אז דאס העלפט נישט קען איך אים ממש צווינגען צו געבן חליצה. דאס מיינט צו זאגן אז ס'מוז זיין דא consent און דעמאלס קען איך מאכן די מצוה פון יבום.